259. Nu Proho mingli. Proho mingli ringphāda mathānlu. Ha? La hi, dei wa, dei wa. 181. Theme song. 181. Manglāwui athā thangkazida yaolu. Lukhamashan athā shongfa kazida. Proholi shitsangda yaokahai athā. Sokhami sāman chi ithumna sāra. Ithumwui sāra. Thangkachida yaolu, zimik leilakha, machang mazatlu, makuprangakha. Seihā kasā eina ngasoda yaolu. Seihā kasā eina ngasoda yaolu. Ningsangda shitkasang eina yaoakha. Shitkasang eina yaoakha. Varena sokhami zingrot tāmida. Sokhami zingrot tāmida. Khamathā theishira ithumna hatra. Khamathā theishira ithumna hatra. Thangkachida yaolu, zimik leilakha, machang mazatlu, makuprangla. Ithumwui shitkasang teolāk ilala. Ithumwui shitkasang teolāk. Khangazan vang chāra tāda yaokahai. Khangazan vang chāra tāda yaokahai. Huila taila ngachānda ot sālaga. Taila ngachānda ot sālaga. Mathānthup hatkhuira ringkaphā. Mathānthup hatkhuira zingrali, ringphā zingrali. Ringphā zingrali. Thangkachida yaolu, zimik leilakha, machang mazatlu, makuprangakha. 297. Zaonai ma? Tunim. Zaonai ni ko. Zaonai ni. 297. Kaphungtunglila, tampaklila. Lila. Prohowui kahorli yaothuida. Prohowui kahorli yaothuida. Jishuna ithumli ngashitmihai. Jishuna ithumli ngashitmi. Thangkhanida mahorhaimara. Thangkhanida mahorhaimara. Kazingwui kahor, kahorwui zingchar, tekhamatei manglāli pem. Hallelujah, ringphākahai haoda, iwui Prohowui masotlāsa. O tangkhamangna ili kuinamhai. O tangkhamangna ili kuinam. Chithālala Proholi theising. Chithālala Proholi theising. Tangkhamang makhalei iwui Jishu. Tangkhamang makhalei iwui Jishu. Awui ngalemli yaothui zingra. Awui ngalemli yaothui zingra. Kazingwui kahor, kahorwui zingchar, tekhamatei manglāli pem. Hallelujah, ringphākahai haoda, iwui Prohowui masotnasa. Atungshongli ngarānkahai shim chi. Atungshongli ngarānkahai shim chi. Vāshung khavai i zatda leili. Khavai i zatda leili. Masotlā sāda ina yaothuira. Sāda ina yaothui. Prohowui leikashi kahorli. Prohowui leikashi kahorli. Kazingwui kahor, kahorwui zingchar, tekhamatei manglāli pem. Hallelujah, ringphākahai haoda, iwui Prohowui masotnasa. Mikumo saikora Vareli sosa. Mo saikora Vareli so. Phaningla makakhui ot sāmihaira. Phaningla makakhui ot sāmihaira. Ithumli leishida anaomayara. Ithumli leishida anaomayara. Morei pheokhavai ithumli mihaira. Pheokhavai ithumli mihaira. Proholi sochinglu, okathui saikora. Proholi sochinglu, mibingna mathānlu. Jishu mangā eina Avāli solu, tekhamatei awui mingli sochinglu. Ashi eina khalo hi kazangkhatna. Ashi eina khalo hi kachangkhatna. Avāna ngashitmi kahai tuilāka. Ngashitmi kahai tuilāka. Morei phungmatailala shitsangakha. Phungmatailala shitsangakha. Mangacheila lukhamashan samphangra. Lukhamashan samphangra. Proholi sochinglu, okathui saikora. Proholi sochinglu, mibingna mathānlu. Jishu mangā eina Avāli solu, tekhamatei awui mingli soching. Hakkhamahā ot tamchitheida sāmi. Hakkhamahā ot tamchitheida sāmi. Jishu mangā eina ringphā mataimei. Mangā eina ringphā mataimei. Chili lāngda ringphā mataimeiluira. Chili lāngda ringphā mataimeiluira. Kazingli kāda Jishuli theithang hon. Kāda Jishuli theithang hon. Proholi sochinglu, okathui saikora. Proholi sochinglu, mibingna mathānlu. Jishu mangā eina 133. Luili khalei Timrawonli phaninglu, phaningyanglu. Thāda 135. Ngatangmi kahai manglā saikorana. Ngatangmi kahai manglā saikorana. Chinchei tu lui. Awungawui mangāli pamda lāsai. Awungawui mangāli pamda lāsai. Khangasi wukkhanang malaihaida. Wukkhanang malaihai. Kazingraoli ngasoda lāsāda lei. Ngasoda lāsāda lei. Ya, nawui mingli lāsāda lei, lāsāda lei. Ya, nawui mingli mashimānda sochingrali. Ringkaphāwui laa kasā leikashi hi. Ringkaphāwui laa kasā leikashi. Nganamkaphā awonlila shimeiya. Nganamkaphā awonlila shimeiya. Tangmangting kahai ngayā kānhailaga. Tangmangting kahai ngayā kānhailaga. Tekhamatei ngathorli hormeikhara. Ngathorli hormeikhara. Ya, nawui mingli lāsāda lei, lāsāda lei. Ya, nawui mingli mashimānda sochingrali. Sāri sāmathā kahaibing mang zangpai. Sāri sāmathā kahaibing mang zangpai. Laa sākatheibing mangna laa chi sāra. Laa sākatheibing mangna laa chi sāra. Chiwui vang Proho ithumli tammilu. Chiwui vang Proho ithumli tammi. Ringkaphā laa kasā ithumla zangngai. Laa kasā ithumla zangngai. Ya, nawui mingli lāsāda lei, lāsāda lei. Ya, nawui mingli mashimānda sochingrali. Zamkhui sāsa. Ara yarui saikorana ngakarthuida haophok khavai zimiksho hiwui 288 chi sāngarumlaga haophok khavai sāhaosa. Chieina laa hi sāzanghailaga zimiksho hiwui seihā sāmi khavai Ojā San, Y.S. Christianson na laa hi kakup eina seihā rāsāmilaga zimiksho hiwui program hi haophok khavai sāhaosa. Saikorana khayākashi eina nganingkāmisa. Aman kasak athang ngathor thakva yaosang kahai. Aman kasak athang ngasunsong khayao. Aman kasak athang ngayāsong khayao nilala. Thakta kharshok sera mashimānmara. Mashimānmara. Aman kasak athang, zinginlam khayaonilala. Aman kasak athang ngayā songlala. Aman kasak athang ningtong chaoda yaosang kahai. Vareli ningtongda horsang chaohaolu. Aman kasak athang, ningsangda yaokahai, apam kachivali yaosang kahai athang, kharingawui tui hi mi kachivali hāngmilu, ringkhamawui shimli haithei hanunglu. Aman kasak athang shitsang chaoda yaosang kahai. Aman kasak athang shitsang chaoda yaosang kahai. Aman kasak athang sināwui athang. Sināwui athang. Aman kasak athang yaosangda makhanangmara. Yaosangda makhanangmara. Vareli ngakaolu zingyat ungmira. Zingyat ungmira. Aman kasak athang, ningsangda yaokahai, apam kachivali yaosang kahai athang, kharingawui tui hi mi kachivali hāngmilu, ringkaphāwui shimli haithei hanungra. Rai khamataiya, thar khamathenga, lukhamashan leikashi eina pemting kahaiya, sākhavā Varivara, namingli richumnao khupuna khorumda kuimashun zanglaga masotmida lei. Teinamungana langchin sāmi kahaiya Luira Phanit nuitlei hiwui kakhane zimiksho hi rāshungda thānda khamiwui vang latluida nali masot khamina. Zimiksho hiwui ngarānli haophokpai khavai richumnao hupu kangcheibung hili rānganinghaira, rāngasāmhaira. Zimiksho hiwui ngarānli haophokpai khavai rikapla nuitlei hiwui kathānabingli pangshap sangmilu, thangmet ngarumsangmilu, Manglā Katharawui ngachon khami manga eina ngarānli saikora tacham taramana haophoklaga chingri eina kupchangshap khavai athumli Proho nana pangshap chishinmilu. Mikumowui phasāwui pangshap maningmana. Kha Manglā Katharawui ngachon khami pangshap chi ningchāngda morei kaphungna sākasāna. Kala rāzanghaida khaleiya, ngahānkida zangkida khaleibinglila, nganākhavai, yangkhavai, zangkida khangarān sāda khalei khararnao san saikoralila, zimiksho hiya Varena nana lumashanmi kahaiya, nana ngachonmi kahaiya, nana mayonmi kahaiya zimiksho ngasāngasakmida, nana rāhaophoklaga, nana ngachangmi khavai saikorana kuimashun zanglaga, Vare nali ningshimida, nawui lukhamashanla poda leilaga, saikorawui ngachaili makhaomeithui kaja, marei phungmeithui kaja, naoraola mahaokaphok eina, Avā, na rikkhavai mangāli ithumwui vang eina ngatangkhami, huikhami Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ngahotmi kahai tang, Somthardanli ningshilāk haira. Teinem Khawui Luira Phanit 2022 wui kakhane zimiksho. Cultural Day hili rāngarummi kahai saikorali ringkaphā salam sāluishitta leiya. Aja zimiksho ithumwui special guest hi Mr. Norbert Khayina sāmira. A hi social worker na, ali invite kasā atam tharan, ana mathān thuthup mayākhamiwui vang, kala atam khuishoklaga hili rāngarumkhamiwui vang ningkashi kachungkha phongshokta leiya. Ithumna ajawui program hi khare sāda samkaphang tui leira. Samkaphang tui hi Phungreiyo W Shimray, Secretary, Teinem Village. Chiwui thili presentation wui atam leira. Chili ithumna ribbon cutting kala kashu tui hi special guest wui eina khanganā samphangra. Kala aja ithumna ngahānki kaji items bing chi, pheichak, tingteila, khangatuk, talu kakhong, thingthei katong, kala tug of war. Tug of war hi yaronnao eina gaharnao ani sāki kajina. Aja zimiksho hili awon khuirāmi kahai hi Phunghon tangna ngarānmihaida khaleina, kala sheba hi Awung tangna sāmida khaleina, athumlila ningkashi kachungkha phongshokta leiya. Ngahānki kajibing items hili zangda khalei participant saikorali all the best. Kala hili khayui makhayui chiva ithumna chili ningsangnada mavāhaila kha ithumwui best chi khuishok ngaroklaga sāsa, ringphā ngarumsa da hāngngai. Ningshilāk haira. Rākazip kahaiya leikashiya ramnaobing saikorali rimeikapta Teinem Village Authority wui on behalf eina 2022 Luira Phanitwui salam sādalei. Ngasāntālaga mi hiyākha rākazip kahai hi theilaga kachangkhat ringphānai. Ithumna, hangwui ithumna ngazanlāk eina thansālala cooperation milākda lei kaji shānkhuiya. Aja Luira Phanit ithumna ngalanglaga kakhane zimiksho hili matailāk eina ithumna Cultural Day da program committee bingna machuklaga ithumwui ngasan hi thivā thuikahai thāda khaleiwui vang revive sāluishit khavai da machuklaga program li mapung phāmei khavai da special guest la leilaga program singkasā da semkahai chiwui lungli ithumna guest sāmi khavai ngasan khavā kasā tharan aja ithumwui lungli khanuithot eina social worker akha sāda yongda zatda khalei Sir Norbert ali khangasan tharan ana mathānthup eina awui atam khuishokmilaga chikāmida hithāda rānganingmida khalei hiwui vang matailāk eina ali iwui ringkaphā kala hangwui on behalf eina ningkashi phongshokdalei. Khawui vang ana apong ngateingateida ithumna kacham tharan ngachonmi kahaila tarākha leipapamdalei ina arui hi hi kaji mahānglala chiwui vangla ningkashi ina phongshokdalei kho yarui mangāli. Chieina ngasoda ramnaobing saikorana, tangtangwui kathānbingna hithāda ithumli cooperation khami saikora latluida iwui ningshi phongshok eina ngasoda, aja sākida khalei program hila tangtang saikorali khamahai zimiksho ngasāranu, kala rāzangkahai ramnao saikorawui vangla zingkum hiva khamahai zingkum ngasāranu kaji hānglaga hili ngasāmhaoki, ningshilāk haira. Presentation wui atamli kavai sāsa. Ina aja Cultural Day wui special guest sāda khalei Mister Norbert Khayi, Cultural Worker. Ali presentation hi shong eina, kala Khambeirongnaowui eina ngai khalei, ina just by ya, special guest na stage hi, just na, kan da, Teinem Village Authority wui eina. Kakhane sāda, Shanao Long, Teinem Shanao Long eina special guest li khipākha nganālei. Ayar dongna pānglim je pānglai, kathum sāda, Gaharlong wui eina, Gaharlong wui eina presentation nganālei, special guest li. Khanao sāda, Khamti sāda, Women Society wui eina special guest li, khipā nganālei kala, Rammalila, Rammalila nganālei, ina khaisāda special guest li, Women Society wui eina, Teinem Women Society wui eina. Chieina Women Society wui eina Rammalila, kya si wai Rammalila. Presentation. Presentation hi chili khamzang sāhaira. Ara ithumna ribbon cutting hi khuikhavai sāsa, ina kya sipaiya, ishiwui special guest ribbon cutting hi khuikāmiranu, ishiwui kya sipaiya village chairman lila, boss sālei ribbon cutting hi thāngai. Cultural Day wui special guest na tamkhami haowa. Kadoi, ando phoriga. Rimeithuiru. Yarui katong tangka kannai, pān kaphi kayongku, taka sākini. Apam kachungkhali yaonvare. Kha Maramwui, aja Lauru Phanitwui committee chili. Chairman nu thānka, committee wui chairman chi, Makanmi Ramro nu thānka, hithāda stage semkhui, khuikateili vākali Maramwui stage na phāmeiru athei likre. This is the best stage ever. Pān kanai phimsi. Khayākashi, khayākashi, miphalungki kachi. Ramwunga, Teinem ngaleiwui awunga, kala Chairman, Hangvubing, leishilāk kahaiya, khayākashi miphalungki kachi local pastor, khararnaobing, ava avābing, ngasotnaobing, zingyet hiyākha khamathā khuikharā Varivara chili, atam kaphā khuirākhami Varivara chili rimeikapta ningshimidalei. Khayā katonga ali midalei. Ilila hithāda program samkhami vang, program committee, kala khawui kathānabing katongli ningshi tarākha mingaidalei. Zingham sānaokida, ithumna ngareoki kachi, ngahānki kachi, yangki kachihaoda ina kashikhamang tuikhur akha khani, Cultural Day wui advantage khuilaga, hāngkhangayi, iram Teinem ngaleili, Cultural Day, aja zimiksho, Cultural Day akha sāda, khiwuivang eina Cultural Day khala kaji hi, teomeikha akha khaniva hāngkhangaina. Nana okathui kuimareida zatsālala, Mumbai li, Bangalore li, city khangateili, ayar katāli, Ukhrulli pamsālala, ramli pamsālala, nana sānglāk sālala, lairik themlāk sālala, yaron mathālāk sālala, ngalā mathālāk sālala, kashunglāk kahai na mi akha sāsālala, na khipākhala da khangahān tharanli, na hi angayunga khaleiya mi akhana kaji hi kathei tharanli, na kachi eina rākhala da kathei tharanli, i Teinemwui citizenship na, Teinem ngaleili pharākasangna, kala Teinem ngaleiwui church member akhana da phaningdalaga eina tangda, na hi shānglala, kashungla, themlala, henmeida kakashung mi akhana. Achichāwui ngashan chi iwui identity na. I khipākhala kaji hi iwui ngashan eina theiya. Chieina ina samlāk eina arui hāngngai pava, ithumwui ngashan alungli zangda khalei hi behavior, kasā khavā hi kannalāka. Achālakha kathāda zatsā, shongfa khareili khararnao sangkha kathāda naoshinaona response sā, ava avā maningla ngasotnao rākānakha shongfa khareili mi samphangakha ithum kathāda ngahānngarok sā. Ao chinchao, sang chinchao, phrari chao, khuileilu, hanthotap vākhaorida, hanthotap khikhi ngateida samphangakha ne tu mi kashai, saikhalem, mi khangarok, leishi khangarok chi Teinemwui ngashanna. Katung kakā chitharanli khararnao rāmakānakha, shimli rākha, pangkhong chikālaga zangpamlu kaji hi, awo, amei, ojā pamlune da kachikā chi Teinemwui ngashanna. Iram ngalei khanuithotbing hi mamalaihaira khala. Khararnao kharā chitharanli khayā mashifu khala. Hi ngashanna. Ngashan hi shanvai chonvai mang maningmana. Ngashan hi ithumwui tuimatui, otsak, mili khayā khami, leishi khami, mi kathei hi Teinem ngaleina. Vareshi haokaphok ramna, rarkahai khana, hiyākha kakashung ramna, ithum arui mamitheifu, maleishitheifu, khararnao kaho hili khayā mashitheifu khala, khayā shifuda leiakha, Teinem maikāda lei. Teinemli khu khangateina khayā shifuda lei. Khayā shitheida leiakha, chi ithumwui ngashanna. Ithum hi ngashan akha ngasāhaokida, culture akhawui alungli okthuihaokida, family population explosion rāda, shimkhur akha kapamli awo ngarā, ayi ngarā, ava katui ngarā, ngasopamda khalei hi tānghaira. Hina maram sāda, nawui shimkhurli khararnao maleithuda, hāngmachin khavai mi maleithura. Awo akhana, ayi akhana, ava kharar akhana, avā kharar akhana, naomayarali hāngkhamachin atam maleithura. Chithāhaokida, iliva mahāngmachinlākthukida, i city li pamlala, ayar shoklala, he, inao chi sāser kho, china khamashunga kho, mili leishi theilu, shailam theilu, masāphāphālu, Vareli ngacheelu da hāngkachithei mi maleithukida, khanuithot hi tarākha shimānhai. Mahāngchitheithula, khipā khayonra. Hikathāwui thotli rāhaokida, Teinem ngalei hi population explosion kasā thāda, okathuili jiakha India li 700 languages tui matuida khalei hi India li sāshini, tao sāshini leikana. 700 languages na. Chiwui ngachaili Tangkhul ngaleili 33 tribes leidalei, tui ngateiser. Ithum ngashan hi tuina. Tui ngaraichākha ngashanla ngaraichai. Kaji thākhamei eina, Tangkhul ngaleili sākathum hangchishat khu khaleina. Chili Myanmar, Burma vākha hangphangā khu su leifui. Ngashan khangaruma, shanvai chonvai khangaruma, han phakazā sā khangaruma, kala art and craft khangaruma, pheichak khangaruma, hi ngashan akha, khu akhana da kakhuina. Chiwui alungli technology laokida ra, technology hina ithumli kayākha confuse sāngasakhala kaji hila teomeikha hāngkhangaina. Ara technology laokida shimkhur ngasopamla atam maleithura. Ngahān khangarok atamla maleithura. Ringwuili film industry rāhaora. Ringwuili film industry wui vang inaugurate sāhaira. Champhungli model village sāhaora, Kachaili model village sāhaora da ra. Teinem ngaleili khi sākhavai lei do? Khi rāra do, rākhavai malei do? Rākhavai leira. Hāngda khalei pava, Teinem ngaleili art and culture wui center maleipaira. Teinem ngaleili art and craft wui center maleipaira. Teinem ngalei hina center sālaga kuimareida khubing hili hormeida, horda, kashungmeida ithumwuili center masempaira do, sempai khalei. Kha semki kaji kathāda semra do jiakha, ina hāngda khalei pava, Act East Policy unghaora. Eina hāngleikhui Act East Policy tu center do Narendra Modi na semkhuiakha, Burma, mashu tusom hishong do, Burma rāchuna, Burma tangkha Thailand vāthu chuna mashi. Ara Teinem to Thailand wui bus leihaoki kajina, khaleilaga. Imphal to Thailand wui bus leihaoki kajina. Masāngla iram khanuithotbing tarākha Thailand vāhaora de. Hi kharā chitharanli Teinem ready masāsāra khalei jina. Tangkhulli thaosā aruiva. Arui chamva Teinemwui cultural day sāhaokida Act East Policy kasāli bus kharā chitharanli, ithum akhama cho Thailand li shopping vāhaosa kaji tharanli, ithum ready masāsāra khalei kajina. Ina hāngda khalei pava ngashan pa hi malaiakha, na Burma vālala, Thailand vālala, lairik themlala, na hi Teinemnaona, Teinemli pharāsanga, Vareshinaona, iwui angayung katheiya mi chiva, ara vālala, nawui ngashan mamalailākmara kajina hāngda khalei pava. Nawui dharma chi mamalaimara kajina. Shapshi tuina hāngsa jiakha, in the name of development, we cannot sacrifice our culture kajina hāngda khalei pava. Ngashan chi, ithum reikasangwui vang maherhaipaimana kaji chi hāngngaina. Khanaowa sāda, ila chithāda hokmang, ningshilāk haira, ngashan chi nana, ngashan chi ina, ithumwui tui chi ngashanna, ithumwui kasā khavā, khararnaoli khayākashi, khamong shokkhami, pangkhong chikākhami, achei arei khung chi chi ithum ngashanna, shanvai chonvai mangna maningmana kaji hānglaga kuphaoki, ningshilāk haira. Eina ishi ramwui thānabing, ishi chairman la rālāk shimang ina thāda, hokhamui ningshi sāda ina pāngla no akha sāngai. Kakhaneli Teinem Shanao Long. Teinem Shanao Long. Hi ina Teinem Shanao Longli khami hi presentation khamiwui ningshila zanghaira. Kha achakum Teinem Shanao Longna thānlaga International Women's Day hi Teinem khuli first mayonkahaina. Achakumwui Shanao Longwui team na thānlaga, ila zangda makhoklaga haophokkahai hi mei sārkahai mamit ngasakngaimana, chieina next year lila mathāda mayonvāshungkhavai, hakmeida sāvākhavai, ina fund nao hi khare sāda tokahai mingaina. Kakathumli Teinem Gahar Long. Teinem Gahar Long. Teinem Gahar Long zong shiran cheka. Bas. Cho, ningshinaire, Cultural Day ringphāmeiserranu. Khareli pheichak, chiwui thili thingkei laa, khangathuk, tara kakhong, thingthei katong, kala karumpua, yaronao eina kahainao. Chieina pheichak hi chāngi kachibing chi prepare sākhavai, khangarān sāmikhavai poda leili, kala athumwui serial number chi ayāwui tākam eina sāluishitra. Serial number 1 hi Ahungtang, 2 Yireitang, 3 Thumhaltang, 4 Songkhatang. Chieina tang mati hina khangarān sāmikhavai, arui stall inspection hi kuplaga ithumna pheichak chi khuikahaora. Pheichak hili judges sāmi kachibing hi Mr. V.A. Chitheimi, Mr. Y.S. Mashasomi, Mr. R.L. Nalengshim. Ashi kathumna judges hi alungli ngarānmihaida leiya, chi apam chi athumna zangkhuihaoranu. Serial number 1 da kathei, ashi khangarān sāphaire, khangarān sāhaire, chieina judge na sāpamida. Cho, eina, ateo sāzakhui pheichak hiwui vang hāngmi je. Aja aja ngahānzakhui, ei, mandaram hi tangro do hānglu jiakha, khuimina ngahānzakhui, aning maram ngahānzakhui yaru, ei, maram do do da hāngzakhu. Maramnu, Hangwui Wungnao Langmeiru program committee, Hangwui kathānnaobingnu tangkha semmirukhui program na hi. Hina, Ndairu adak luipi kune. Mashi, Ndairu a phaning thao milo. Asa athangku, Dang Chairman Secretary, Program Committee, Hangwui Wungnao, tangkha semmiru naung, tu chi, mi, tharui semrukhui, yanlengkha semmiru ne, Ndairu a zungzu dolo, semmikhui na langruku kula adak luipi kune. Mashi, angko angko dirkhui chi tha, adir shang i do hāng sāung ko, kala, nghon jingnaona ningdeokhui vang hāngva ningne, numana zāmeiru, phāmeiru sākhui vang do, hāng ko hāngkhui yaung. Ani, tha sang leile, program li, minute 12 nghon chun. Ado, phaijak sāchukhui minute 12 sāchun. Chithāla, mi mashingnu, mi thumrā nei ji, thumrā, thumrā do sang leile. Thumrāna, asoida biru nei ji. Chi soida gra hi ji soiru nei ji. Rai jiakha, ado, hili, mishinu phaijak maram, tharu, semnaira hi. Phaijak semmikhui item chi, shāchukhu do sang leile. Chi mashi asa thangku semla rukne. Aima chi, aimanu chi dak jikne. Kadai langmei ba dakne. Chithong yuru aringli theishang leile hi. Rai nteo sākhui aung. Chithāla rai khamei phungkhui. Chithā rokra jiakha rokra marama kachao do da kala rokrana khaniam do sākhui angva phungne. Rokrana kuda niam thākha mishinu kachao jida hāngle. Yet kula ningne kajida, tharu chaokha sāshar phung hunne kha hāngi. Chithā do, haola sākhui jiakha ji, haola, haola ajakum do, haola hiran rumsang ringne ji. Chinda ji dak jukmei ji, kadai ji, dak jukhui alei nei jikhala, ado aimanu, ainu hāngkhui ji, ji program li tangkhui, program li tangkhui sā dak june, kadai, ada wat bi kune. Rai jiakha, sā jiakha nao jinu lei nei da hāngi, ngahān kundai. Tu, dak kanaonali, kala judge bingnali, aning mang sākrumei ningkachāng sālu. Phāra asairai jida, ningkachāng asairai jida, nao vang do, ao vang do, miu vang do, ramna jiva darukmei ji. Ngahānkhui rā thia jine, khanaowui, tulu khongkhui, tingtala huikhui, eina hāng jine, thāda ga ga sāphai phārai jida, china, ramna jiva kungko. Aimanalila, sitao daknaolo, ga asā bi kune. Asā theikidili, nanu sākhui ji, ningsangla sā. Sitaida jin yairune, kakada, hili kasā khi kasārai jida, na ramna kajiva dangko. Ei, ji hāngi. Khanaowui ningsangla nalo, ado, ngahānkhui jili hāngra, khanaowui tulu khongkhui, tingtala huikhui, jilila, aka sāphapha bi, sāphapharai jida, china ramna kajiva, ingko, larula, na khalaruli jiva rungko ji, sita asā milo. Ji ha, ashi ado dak jukhui hi, aimanu dak jukhui hi, mi angukunu asao ji jap jukune, maktang phangā, mi angukunu ji dak jurukune ji. Jili i, aimanu, nani hi daklo, nani hi daklo, ju yari rukune. Tu ji ado, sā jukhui, dang dang bing jina, kula khan hi shāshar mo, jina langmeirala dang dang mi jinla, ningsangnai shāmi sharlo, maram vang, hinu taikasang i kala, taikasang lingsā saksai jukhui hi, hāngsang kadang ji ningshire. Special guest asā sāirunli ne. Yaruini pheomilo. Women naishinu, ningshinaira jikong ran. Mayarpho. Arui vang, hithāda serial number 1, hithāda sila, sila tamchithei haowa. Chieina sila serial number 2, hithāda sila, 27 mamanao katamhai hithāda. Ningshinaire, stand number 1, kapāshingla, ngalai perform sāmihaire, ningshinaire, kaya ina si panglaila tangpem misto. Aruiva, stand number 2, kapāshingla, ashi atam chi pingyaono. Kaya soda stand number 3, kapāshingla, ashi kum soda perform sākhavai, ready sāmihaono sākhavai vai. Ningshinaire, player number 2 va hila, nala yin perform sāmihaire. Ningshinaire. Chieina kala arui, kasāda kha. Tungdila. Sorry. Next kali Tungdila. Tungdila hi phikare. Arui phisa hi kum leoda. Chieina just Tungdila khangā, tura sāmihaono. Chieina masoda Khangtuk kala tug of war. Khangtuk eina tug of war li judge sāmi kajibingna apam vākharāmilu ithum picture semkhavai darkar leihaira chieina, vākharāmilu da, pangva sāngaida lei. Aruiva serial number 3, kathāva china, ashiwui atam khuihaowa. Chair number 3 pa china, ngalā eina perform sāmi, ningshinaira nishila. Arui khanganli, athum lilali, chungkisibing, chair number tākhuimihaoda athum chisha china, tānghaoda eina mi khani sāki china athum lilali, khanganli chungkisibingna, chair number rākhuimihaoda. Chieina ngasoda, khangthu kala tug of war li chungkisibing china, program la sāngaina kha, uniform sāmira kaji, long pant masāmla, half pant sāmilaga, khangareo sāmilāsa kaji, hu sāngailui lei. Aruiva chair number 4 pa china, atam khuimihaoda. Tangrukhongli O Aisho, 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 Talui rārāya, O Talui rārāya, O. Songkakā, songkakā maleisāthuma, O maleisāthumana, O maleisāthumana. Kuili nava mi nava nana sonkālu, O nana sonkālu, O. Kuilungla, kuilungla shopkai khuiphungu, I shopkai khuiphunguke. Sonkakā, sonkakā sungtheili zuya, O sungtheili zuya, O. Number 6, Arundam, Sokleng Karen. Karing kumira, karing kumira. Lou thaosa thingphang, lou thaosa thingphang chukleiya. Thingphang chukleiya, thingphang chukleiya. Ramung asangna, ramung asangna khananga. Sangna khananga, sangna khananga. Ramung alou thao, ramung alou thao milu. Lou thao milu, lou thao milu. Ramung alou thao, ramung alou thao ngaronga. Tinem Jangshanli khayon hi, khayon hi, simsat kachangna, simsat kachangna, ngaphei hi, ngaphei hi, masim maina, masim maina. Awuina thitho, avāna lāphalone, lāphalone, phākhalone nu ringshide, khuisā ringshilo. Lairik lamchuli vāthiye. Ningshira. Serial number 3 li Ngiwui Somdalram. Serial number 4, 5, 6 li Ngiwui. Serial number 7 li Khyamso W. Chungnei, Pangdang. Serial number 8 li Muthansi Khayi, Khumlangla. Ayu Presa ka serial number 1, na ro kan jina kan. Atho nuk zupui dang naonu namilu. Ithumwui da kathei kasap da phaoda dang miwui sā chuna. Roila sangpi chun roi sutlaklu. Atho kharui to alung hili raomiru ne. Hila kan sotpi chun. Space Day nai miwui atam tharanli nukwui hi atam sangnai khuto we. Thai sādo, judge bingnu, alung hili raosai lele hi asokan wui sā chun, asokanli nukwui sā chu ko. Thārakasli nu. Pheikhuk leili tangtuka horsang kui jikung wai. Ko pheikhuk leila tangpire. Andalan leila tangpokpire. Tangpok turu dai zira ja yaorung ko, chi thirung ko, chi nukwuili tang chi naonu namilu. Pheikhuk leila tangtupire. An leila tangpokpi jikuna. Atao san yau dai mai si yau na sa pi na, ura ning dai mai lu che. Yau dai mai lu che. Thāraga hili da athaowa ithumanu da zuku khanrao lakra. Kharui ngkhun zuku dang naonula thuka longpen asangpi zukun. Phanit machu shoksak sai zuku asā dangdo program kasemnaobingna leili hāngiru kune. Longpen sangka ngkhunka longpen dao ngahak iwui kawui shokwui la ringpine. Playpen sangmilu, sāpiri da, roila sangmilu, kula hāngni kune. Roi asut phungrei sila, charu uniform sangmilu. Zuku hila hāngni. Kiku sini thaklu sāko, yarla damnai sāko kan riamnao kuile asāsei, mathang mathang, number serial ji kori da, dress sālaga misalo, playpen sang sune, longpen thuku sha sangpi kune, yaronnao zukula, roi sut phung sune, gaharnaona sut zaile yaronnaola, roi sut phung sungko, roi asangpire ku jahāngne, playpen sangmisalo, longpen thuka asangpi sune, ado ritmeiro, nuk jikunao hila, Phei akhot ipi ungko, pheikhuk tong leili tang tuthokra ja. Ayao rungko, pan leila tang pokpira, chāru da free sāla nuksak ji chikuna je. Phungko theikan leili horsang theira li chi chawa rane, chili tang ya siaru kune. Ko pan leila tang pokpira, pheikhuk chin leila tang thokpi ungko, chi katang kaja ayao rungko, chi hi, ato nuk chi kanaona chi hāngne chi. Thingthei tong chikula khanaolila da samla hāngmisei. Line thāda, tangtangli mi khaninina chi. Apon chi tang sharphungkha kharitda ngahai thāchuna chi. Chi thingtheili tong chi kanaobinglila chi namisolo. Ngahai ku thāda, mi chi sā chida atang thāda ngahaila zungkho chi hi. Thingthei tong chi naola hāngmine. Chi, ithum anu tang chikui, suisamla ku chi, chi hāngni kane chi. Ningshira. Jo. Ato je winner, Thudangna. Yireidangna winner. Somdal thire. Khani shishi nukzungkho. Chili chap ji yoli rida, chap chap yonyan rida, kathumshi ji play kho zungkho, hung athao ko ji hāngmire. Ato kha khanili thushina. Ato ji Yireida kho sālo. So. Cho. Athon du kui thei vang. Best of three to sāsung ko, best of three sāsung ko. Cho. Ngom phoklo. Ato position ru ko saklo tausan ji a je. Cho. One, two, three. Oh, ari ko sodan lo, ara kathem ko solo. Oh. Cho, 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 cho. Ato le salo, ato le salo, ong shival. Dang shing salo, ato ji phung khon yo le lo. Salo, salo, salo. Salo, chichao kathem ari ji ko solo. Oh. Nuwui hi chotnai kune, tu tang tang bing le angku chā tao lila khanran sāmilo, antui khanyan jila, chotla kune hi yang kusoi kun nuk zang kun tu, tang tang bung, kathānnaobing nula chā mangwui kuji. Oh, phare. Cho, winner phung ani kutre. Ato ji winner phung hon ta. Chiliam. Third prize hi, Central 4, number 7. Number 7, Central 4, Ringkoi YS, number 7 hi, Robin Ringkoi. Yo, ra, yam sa ni. Cho, one, two, three. Chichao wari kathem kuso kan dung nen lo. Oh, chichao kathem kuso kasālo, chichao kathem kuso kasālo. Thāda le under am pi kune, arili sānen phungchun thāda chu am kui la sāpi kune. Kathem kuso kasānen lo. Thāda achu ambi kundei, ari shānian rumei, ngkhunli ngkhun, khirli khirnian zunda athurei. Thāda achu ambi kundei, shānian zunda yarnaonian kundo. Oh, khanini phānai leinian kundei, thāda achu ambi kundei, chichao kasābi kathem kuso kasā phungchun. Oh. Oh, oh, ari kuso nyanlo. Nukwin zale, nani uni phāthui le kuna, ato i phāthui le kuna. Ari kuso nyanlo. Sālo, sālo. Chichao ari kathem kuso nyan phungchuna. Oh. Pheili kai nian rumei, pheili kai phungkha khil ri dan, li dan do nian chun de do, chi chao kathem ma ri ji kaso nian rumei. Thru khil nian phung chun de ji. Pheili kai nian ni, pheili kai nian ni. Phei a kaili hada chu amui ni chot nai kun de. Chi chao kathem kaso nian. Oh, pheili kailo, pheili kailo. Oh. Chi chao kathem kasolo. Oh. Sālo, sālo, phānai lei nian kun de. Chi chao kathem kasolo, chi chao kathem kasolo. Hai, rinpai ya, da, da, ni yau thok zang ko. Phasāna da, da, ni yau thok thailu ko. Pheili kai nian lo, pheili kai nian lo. Oh, first round li, rinpai ni yau re, adoli shāli jin, za zang de zali mangkul. Adoli nukli jin, nani wa lele, best of three sā jikune. Za khanyan mangkul. Aritli sānian phung jikun de, thāda angwam pi kune. Wam kura thiri de nani jon nam june. Miniu nu phāthui lei kuna do nukra kun zai jile. Miniu phāla leilu ko. Rinpai ya, da, da ni yau thok kun da phasāna. Kanai sā jikun de. Wa, ado wa pai mili la, na la leile, ado nani yau kho ku hona lilo. Cho, danglil. Ado, Warpai mili sālāra, jilāra. Rinpai nula, kamai wamsing kaphei kai june. Warpai mi nula anji sut kui sauna ra ji. Cho. One, two, three. Oh, Warpai mina le kasat kui lele, Warpai mina ra ji kusot kasaune. Oh, Rinpai nula kanai wam ka khirshang yaune. Oh, athru sāpung jimai che. Oh. Nani yaune phāthui lei kune. Sal, sal. Khani nyari kusot pung juna. Jo, Warpai mi, no ra ji kusot ni, no wing khun wao ni. Thura ra kusot jun dai. Jo, Rinpai la kanai wam ka ra ji kusot ni. Wa. Khani ni phānai lei kune. Oh, sālo, sālo, sālo. Ado ji sāda ni kuko je. Oh, sālo. Sālo, sālo. Warpai mila ra ji kusot ka sāda ni une. Oh, Rinpai la ra ji kusot ka sāda ni saune. Oh, thura ra sānian jun dai. Ara kusot nian ni. Jo, Warpai mi, nana ra no ngao wing khun la ka sāda ni uni. Rinpai nula kanai wam ka rao dan ku ji sao ni. Nani arit leinen kundei. Sal, sal, thāda sāngnai ja aja ambine. Ja atam kachungkha mang chundei. Samkolo, phānai nani atu chi, phālan duk tu thilai. Samkol, samkol. Cho, next tanglo atu. Awung tang no. Phunghon na. Cho, position, masu judge bing nung wam saklo cha. So, one, two, three. Ari khuisonyanla, nanili naniwui kathem khuisoi kasānyanlo. Oh. Sālo. Athao chi minute angkuship yaora, chāmang khoktu thuirum kha minute shālei juna. Athao nuku chi yirai na awung ang daili ang chi athā athā chingli minute angkuship yaora, athao chāmang khophung kha minute shālei juna. Choda. Sāda ma. Tong. Cho. Wam sang je spai je. Cho. Running wam sang. One, two, three. Cho, ato pānai sāthui theilalo. Hithāda khayao theila rong ko. Hithāda khayao theila chichāva are kathem sālalo. Kao kathā chili mini hi nukthei thui theilele. Nukthei nani. Chichāva kathem kasā kasālalo. Ato hithāda khayao theila zung ko. Chichāva kathem chi ko sone ani. Hapen blue sangra hino, aidang amei teichum sāsi ngangne. Amei shāda da gon da rukna go ngang da la lima hi. Amei shāda da ari la le daona go ato mila tula lu ko. Cho, tu ato nani ari kathem chi ko sone lo. Chichāva kathem chi ko sone ani. Thru sangnai la chu am thun ya ni, kathem kusoi kasātan kusānian chun de. Oh. Chichāva kathem kusoni shangnai thāda pānda singnyangka nukhuidra chili aphaine. Oh, thru. Chichāva pangshap kuso kasāniam ni. Yirei angnu kadre, yirei angnu winner kudre. Phare, nanili phalan dungmire. Ringbina ningshinara ko nanili. Cho, naozan kun samko ato ko. Mayo khari khani chi. Ato hino, Yireina phunghonne, naozan thālo. Yireina phunghonne hi. Hi khayao, hi final karong ko, tu ningsangnai nuktu thuilo. Cho, sārung ma ho. One, two, three. First set li phunghon yaothura. Sorry, sorry, sorry. Yireina yaothura. Phunghon rāshina ringpimeirumo, ato chi phunghon rāshi yaothura chi hāngrukna. Cho, sāluishi chine, ato hino. Ayao rāshi ningsangmei sāku sālalo. Cho, sāo. Oh, thru kathem chi ari kusonian phungchuna. Oh. Kathā. 1-1. Acha. Kathā. Acha, mangkho zimai kathā chi. Malei sāda chi koi. Oh, sāda rai jire. Cho, ato hithāda final ko. Ningsangla sālalo. Eina yangwang yaomi chine chi ko honna nengka to phāla sā ningsangla sāni ni. Cho. Sāra jida ngomphong. Nani no, zākhanan mangkhoni tila mangkho chiune. Cho. Saul. Oh, ara themlei nianlei, chichāva kathem mi chi khuisoi kasā nian phungchuna. Ato hini Khayo hina final kasun. Shaoni, shaoni, thruda, pāna pāna singnan kachu, am kujila sāpi, kuna chichao kathem kusot phungchun, yang kusot kasāni ni. Chichao kathem kusot nanlo. Phunghon ha? Cho, Phunghon kadre, Samkosalo winner rā je. Cho, ato Awungtang no, Yirei. Cho, running tang singmi le, je kaini one, two, three, chance. Cho. One, one, two, three. Oh, chichaowa rā kathem kusotni ni, chichaowa ri ji kusotni kasālo, hi khayo inu final kale jikuna. Ainu tawang yaokhomi phungchun, ku hotna nian chun, ningpang kasā nian phungchun. Sal, sal, rinpai, oh, da, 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 mong hong thai ka, hina angwam ka happy kuna. Chichaowa ri kusotni ni. Yirei rā hili abana solar huli kada. Solar na dak ri da minute thiam mai lele ngang no. Cho, sānyanlo, sānyanlo. Wa, wom sānlo. Wa. Chin ri le chi. Da, da le garu ni rin de. Choi ko choi la re. Khanao harli sātha chun. Samkolo, atu le ungshi wa le, ungshi wa le. Sa mangko ni ka mangko ni. Khanao har sātha chun rin bai, misha bali shang le kuna, abanu le ban kaphi re kui hang ra le le. Cho. Cho, adawala, Thoreimung na ni yaosne, cho hāngra leile, misha bana solar hu kune, solar hili routine la kune, abana la ngang hi routine mai lile. Ado Thoreimung nuli, ani yaophung sune, kue bangsap ko ka sā sune chira. Cho, thau tu tu sao. Rinpai la, tada lei amang bi ko. Ningsang sāla zun ko. Cho, ngom tu tu lo. One, two, three. Thoreimung. Ado ningsang sālo, nali la no ngao jing khun ra kang khun tang ji sao ni. Achao ko sā ko da sei choi. Minung wa mi de na lu ko da ko yam si ko hon nao ru mai. Ngo, sānyanlo. Ngo. Oh, rinpai ya. Oh. Cho, Thoreimung nu, luitan thori ra rinpai ni yaola ra, khanao inlam harsā ta sune, ji ko yara bon hāng lele. Final sātha sun, final sātha sun. Rinpai chot katili, thori ji mangkhao ni ka sā sun. Kanai wam ka pheikai ka raotan ku ji hotna sun, rinpai na, yara bon da wao son mi se, na ra hiung. Oh, acha. Ado, Thoreimung nu, Sowung nu tanglo se. Third li lei ji kuda maso third. Ampili shokthura, nani na choi kida Leitangmilaone, Hinu Tharkhawui ku hi alei kasāpira, nani no Leitangmilo, Thotreimung no, Sowung. Jo nani na Leitangmilu je. Tangra le mine. Third mpira ise. Final sāzara khani hi. Na yaogu pangshap khokhui, amin, atam hi mi sen sam ko sakse, third rākhani hi mpis nani tanglu je. Cho, Roishul, Rasangpi una. Yaronao shokla sāchun. So, one, two, three. Saoni, saoni, thāda chu ambi una chi chao kathem mari kuso kasāchun. Oh, cho, cho, cho. Ato Longshiwale, Longshiwale, Longshiwale. Best of three de. Mania, themda nukse, tangnao tu chi minin thoin te ko kune. Tu machine la phap tangwui se, mania da themnao nai da nukse jing ko. Cho, ato le themnao nai nuklo. Hito last ne je. Oh, phare, phare. Ningshi leire, nani wa wor kathem je tang dukmi kathei karingpi leire. Phunghon nu third kudre. Yirei nu third kudre, Yirei nu third kudre. Jo, final khani. Thau. Sāme chu ko rinpai, da mang song thāka da ya yo kasāpi ko. Ainum ba dang sāro, thoiro hao lei kune. Nanu kannai wam ko phai kai dan ko isālo, song sinla, Phunghon rāsinla, no nga wing khun rā ko jari ji shao ni. Jo, one, two, three. Sal, ningsangla sānyan suna. Thāda achu ambi ni chi jawari ko so kasā sun. Wam kathei, nu kannai wam kasā tang ko shao ni. Khir thei mai rāla jaru khir tang ko sā ko hon na ko ni. Ato hi nungmang leiga, thingtheili tongkhui, tangchingnao nula hiwui ngawui rālao. Atam matang sakse, wao khuira khuila sāpi kune, phungwuibing do, nhot khuira khuila sāsakse, thingtheili tongchingnao, tangchingnao nula ready sālao, ko hiwui, ground alung hiwui rātanglao. Aphir lungwui rātanglao. Thingthei tongchingnao apon chino ho, ato nga hiwui rālao. Wao khuira khuila sāsa khuisa suna. Tang tang o kathānnaobing no, thingthei tongkhui tangchingnao nula ready sālak saklo, kha nga hiwui rālak saklo che. Cho, chi jawari kathem chu khuso ni ani, thāda achu ambi kune. Thāda ngak nian ka, attack asāra da, atam sangngai wa tau chun dai. Chi jaw pangshap chu khuso kasā nian. Wow. Hiya yokra, chamlak zang tu yang tu hotna nian tu na o. Anui dan ko hotna nian lo. Pangshap chu khuso nian. Cho, ningsang sāla chu ko do hiya. Thingtheili tongchingnao nula ready sāra da nga hiwui rāmlo, nga hiwui thangmei rātanglao lo. Ato, nuku hi, hinu khanao yin de. Thingtheili tongchingnaobing chi, thakro o. Ai, ayar hiwui rām ser sālo che. Mashi ready sāka hunu sāthao chun. O, nuku khani la pangshap chāra khuisolo. Chāra sā, chāra sā. O, rinpai nala kannai wam kashi sālo na kashen ling tang pokai. Kaphai kaira kanani yo yo jin dai. Phunghon rāsinla khir kuji khuiso de no ara je. Sal, sal. Thāda ngakshingpi kune nanu khir shang kuji shaoni phunghon rāsinla. Wa ji kuda je. Rāshi ji shaoni. Jo, rinpai, kashen ling tang wam kaphai kai ni. Phunghon rāsinla khir leuni je, ara ji khuiso ka. Shaoni, shaoni, thāda nga ambi une ja, nu son do jun de. Chot kathili ji pangshap kathem ji khuiso ni. Wa, thru sāni ani. Thāda pali singam le sangngai sā jong, o, ngakmen nalo. Ayao ka habi ko, chamla zu ko rinpai e. Kanai hotnā chukhai. Nao kathem chu kaso chukhai. Sālu, sālu, phone rāshili ningsangnai sālu. Nali haushar leile. Oh, oh. Phaikaini, phaikaini chi, thākha thinian chu kundai. Oh, thru. Sālu, sālu. Ari chi thru kasonian chundai. Rene, zat zangda hāngda, nakuda wishan mangko sāda lungsāda. Thāda hāngda kathāna. Nani nu zat zangda mangko da lungsā kaling yaungko. Kuda, zat zang ma zang, zat zangda zat mangko kalungli chuna. Wo. Cho rāya, khirliuni nali, thru, phaikai kasā chu kunda, wo, wo. Phaikai chāmkha, rinpai nanla kanai raolo. Thākha, rāya nula, mini raorada panjing khuntan kuji shāleuni, thākha mini leili tangpok tau chundai, zā zā yaoruk mai che. Rinpai nula khir chāmkha kanai raoni. Ayao ka hapi ko, ayao da chamla chu ko. Ayao ka sāpi ko. Phone rāshi lei yao ko hotnānian chu kumai che. Sālu, sālu, sālu. Thāda ngakpi kune. Khayao phāko chune. Wo. Wo. Sāuni, sāuni, sāuni. Wo. Rāya khirni kaphai kaiuni. Wo, chi sānian chumai che. Sātrup an lingkhunnian haka an leili tangpok tokra cha yaoruk mai che. Chi chi chawa wo kathem kusoi kundai. Ko yarnao shoklang ukphung suna phaila phatpine, jing yar phaila phatnian mai chi tu a, tu khirkui wamkui kathem chi, kosotnian kasā sun. Cho, rinpai wamkho kaphai kaishang yolo. Nanu hi atam tangra, nanu kosotla wo chi. Rāya na wo, akosot lengli da, rinpai nanu wam. Wo, sānian, sānian. Sānian, sānian. Ai, nanila, oi. Cho, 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 naozang gun sam kol. Cho, naozang gun sam. Nani ani monglo, kwa thai kunai, line, imani sai ming ne phai kang sok dole kwa thai no ko. Free do thada no kuira ku cha ringpi wang do, koi ming ni do kasapi, to phao ro, rang ya sok kami lo jang ne. Phai kang ku khani sok dole kwa thai kunai ko tang sak phung chung ko. Chi wang nani ni khamong asam. Chi wang do sam ko lo chi nani no chi, ato chi, ahui shong rai ra dra ka chi ning khamong lei ku dai da hāngmi ne. Phai kang khani sok dole kwa thai ne. Ko thada free da nuk sak re chi da ngak ra ne na ka sang nai nuk do kun de. Cho, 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 cho. Atam, lei chang re. Ato chi mini no, line sok kudo hai shot kui sa ka da ra tru ga ni chi wang thar mi wang do da, sam sālo ka hāng thau ne. Cho. Atam lei chang re, atam lei re. Nani le ato pangsap sā korung do, yang da sāl. Cho, one, two, three. Ato chi yao them kusol. Sāle, sāle, rinpai dangwam lu je, nari ji kusol lu je. Rāya nanili khirni, nari ji kusoni. Nongkawui khun tangkha sākhui ji shaoni. Chili thi ji kundai ai sākhui lei. Ayao rā chamla zungko nani a, award tu nani ka ayao rā ji chamla zungko. Yao thu thui kushala zungko. Ang kusip yao thu thui zuna. Korin pai na chamla mai zungko, nanu da da thei mai ka hia yao zangda soi zungko. Tu nani sangna sāla zungko. Kanang wam, kanang wam, sal, sal, thāda achu ambi kuna. Thāda ngak am nyan da sāngnai nukdok zundai. Wa, thu sānyan zumai. Phasā yang nukdok nyan zuna cho. Sal, sal. Sal, sal. Shaoni, shaoni, thāda, anli da ngak am neng ko ja sābing for sāsun, kannai lingwam da kasāni, pungsap kasā koi, wo, athur lingwam kasā chune. Anli da singsung re chida nuk sondok chunde. Kannai lingwam ka khirli khir da ungni. Wo, athur lingkhun nyan rumai che. Sālu, sālu. Shaoni, shaoni, thāda ngak am kasābing kuna chi chao pungsap chi kusol. Oh, athur, oh. Pheikai jamli ngwam ka kathem kusoni, raotan kuli hotna chundai. Sal, sal, rāya shaoni. Ngo, athur khun yanni. Nuk son chu kudai rokna cho. Nani nu yang a kusori da. Shaoni, shaoni, shaoni. Wo. Wo, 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 wo. Athur rāya na ri kathem kuso chumai. Ato chi Satan ni kung rāya na Satan ni kung na che. Thur pheikai phung chumai ka Satan chumai che. Ato chi rāya na ri ang kuso ruko. Rinpai nula ato arna na ari kusoni. Sal, sal, sal. Thāda ngwam singpi kuna. Yang kuson yan phung chu chi award kuso kasā phung chun. Athur sānyan phung chun. Thāda ngak amri chida nuk son chu kudai kundai. Sal, sal. Ari kusoni, ani chi yao kathem kuso laoni. Wo, cha. Phunghon rāya na gaire, ato leong shiwa le. Samko chu kumai mele sāda chu koi. Samko re jire. Cho, cha khanen mangko tu tilo. Cho, tangthu tuini phānai nung lei zangle, rāya nu ato hili sāthat thao kusālaoni, rinpai nula pangpai kusāoni, hili yaotholi nula nuklon lei chikundo, anuklon sakse chila rāya nu ato hili tu sāthat kusāoni. Cho, ato chi yao them mari kusola chungko. Cho, wam. One, two, three. One, two, three. Oh, chi chawa ri kathem kuso kasāoni. Ato rāya nu sāthai kusāoni. Anuklon ni rida. Rinpai nula, nuklon ni sine, tila nana yaokho kashao ni. Sal. Nana yaokho ku hotnalo, rayali lo hotnalo, phunghon nuli hotnalo, awung rāshi nuli panglu sālo. Wo, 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 chili kheo rumai che, chila wo kuso kasao rumai che. Awo kuso neng kasā zunda, jo, sālo, wo. Ado dakpi mairung ko che, chichao ari kathem kuso bung chuna. Chichao kathem kuso bung chuna. Raya, nana ari kuso kasā thai kushao ni. Rinpai li nana kathem kuso kasā thai kushao ni. Thāda achu ambi kuna panli singneng kada ngak amri da sāngnai nukdo chunde. Chotli chotli thākha khayao sākhu thao chuna. Shaoni, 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 chichao ari kathem kuso ni. Wo, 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 kalo, khir chunda jile. Wo, raya no, practice mini phāmei lele. Raya ra no, ari kuso mei lelu ko. Rinpai nala ari kuso ni. Wo. Raya nala, asli tang kusha ko ni. Shaoni. Kathem hon ya nen chuna sal, sal. Oh, bro, ari, awo kuso na mu sal, sal. Ado ili sātai ngu sālao ni. Minina, masu judges bingla, masu judge bingla, 100 marks mi tu tu ju dang minina. Mini hi kasang gun du re. Jo, jo, shaoni, shaoni. Oh. Thāda juan bing no. Chili kheo rumai je. Chili, oh, chili. Athi thi thi na, athi thi thi na. Athi thi thi na. Athi thi thi na. Phaikai cham jika kanai kheo rumai. Chili thi nian jun dai je. Award ri tru kuso nian rumai. Jo. One. One, two, three. Chili ngkhun gu ara lei gu mai chili ngkhun tang gu sā chumai. Wo. Sālu, sālu. Thāda achu ambi gu ne. Kathem kuso neng kasāri jijun. Shaoni thāda nga ambi gu thāda nur amri da sāngnai sāthao jun dai. Choi katili, choi tu ta gu sā jun na. Kwāthai na, kwāthai na, phai tu khrui li shokpan noli kwāthai gu na, oh. Churi sāphung jun dai, oh. Chichao kathem ju kuso kasā jun na. Shaoni. Oh. Oh. Ningpang zin rinpai na, ni aja wa tong ni. Nani yobi le kun da ra to da de. Na ra ji kuso rumai. Ni aja yobi ne. Raya nula, sāthai ku hotna ju ni. Ko rinpai hi ningpang sang to rei ku thai ru na da wa. Yaokho phung sune ku sai le ku na mi. Oh, chili phaikai ka kheo ni je. Oh. Awo nu raya nu themmei lele, kali rinpai hi sā sune ku da lei lei li ra ra je. Pangshap ji kuso ni rinpai na kasao ni. Hi ayao zang da le madang chamla zang jun dai. Oh. Wo, Trusā phungshun, Trusā nan phungshun nai. Wo. Rāya, pheikai ka khiushang yung na da, thiyo suna miwa rāya, rinpai hi chot ire. Nanu chi shāyo. Rinpai hi chot vātra. Ainu rinpai na ni adiao lo suna ka mi ning diao vātra. Pheikai ka khiushang yo lo da. Rāya nu sāthat yo. Kudang da rinpai wang ka pheikai ka shi shao rumai. Rāya nu da pheikai ka shi da. Sao thao le, Trusā zumai je. Madang le zamla zang zune, nana yo zang da lei. Duna angku bang ru sao ne. Rāya lila, makphai rum sang kui shai le, li dang wang le. Jo, Rāya nanu khir ra hi shai. Sao. Aza ku nanu khun ra ka pheikai ku ji shao ne. Wo, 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 oh, sal, sal, sal. Wo, sal, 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 athina, athina. Sal, sal, sal. Ato chala mangbiuni, chala mi mangzuna minina. Khayo bhau da zu, slam dili sorukna, chala mangbiuni, ato sāda zun. Atama leire. Jo, one, jo, sal, sal. Ashe nung ato sāphok, nani uthiam sao. Ato chala mi mangruk khayo bhau ko tao. First round le, phung anra sini yo le kune, ato hi second round ne hi. Hili rinpai nu ning yo tho da yo ruk ma je. Sao. Thāda nur ambi kune, kathem ko sao ko sao ni. Ngo, chili khyo ru ma je, Rāya yi. Pheikai ka step yoi ku khir ri dan lui dan dau zun dei. Sal, sal, thāda, achu ambin. Ngo, thru. Khon nian ni sili ban sa ru sut ru mai je. Sut dan ku sha zun dei. Sal, sal. Apon ning yawa dra, apon ni ning yaw dra. Sal, sal. Rāya pangshap ku so ni. Sao ni. Pung angkun uk zu zile, adang nian ri da, harui khlong yo zun. Saul, nani kasap kusoi kasā da uni. Saul, Saul, Saul. Saul, ado pangshap kusoi kasā da uni an Saul ni. Awo Saul ni. Kwa thai ni kharui jile phei kang kusok lang le kwa thai kune. Pheikai chamka khirida da ji, pheikai ra ji, ari kuso zumai ji, dre, tru sāthai kusānyan zumai. Tru da anur am, tru anur am ni. O, ba lik than ko sang neng mana ni ya. Sal, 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 sal. Ngo, ngo, raya kuso ni, ngo, ngo, rinpai sal. Ngo, raya sālo, raya sālo. Rinpai li sal, ado kanang mo buchon. Ngo, sālo, sālo. Athi, athire, athire, athire. Nani jo nyande, jo kuda, zamang zukmai. O, jo, zala mi mang le jire, judge kani nang yare. Sāda, sal, sal. Za mi mang do wi la dam, dang e jire, zala mang zukda re. Jo, kuda le. Tialo, tialo, anu sa. Mangkhol. Maluku. Jo, ado ji tausan kuda le jine. Yarnaona ji shāphung zun, khayo phākho zuna. Jo, one, two, three. Cho, sālu, sālu, sālu. Thāda anur ambin, thāda anur akhang singbina. Chichao kathem pangshap kasonni. Sālu, sālu. Rinpai shaoni. Kanang vamka, raotan kaji shaoni. Kashenli dangvam singkho kaji. Rāyānula sut kaji shaoni. Chili thinian chundai. Thāda khangshing amrida sānglai. Oh, rāri kasonam phung mang. Oh. Oh. Thu sāphung chunda khanini. Awo kaso kashaoni. Sālu, sālu. Chot kajili sāphung chung. Oh. Oh. Awo kaso nang kasāni ani. Rinpai sāmek zang numo, ayao zangdala ani chamlak zanglu ko. Ningsang sālak chu ko. Chipangshap kasolak chu ko. Rāyālila tao tao, yaokho kasā thai kashaoni. Chieina na winner katharo kundai. Sālu, sālu, sālu. Thāda achu ambi kuna, thāda achu ambi kuna. Oh. Ara kasonni ani. Sālu, sālu, sālu. Oh, karāya nana chao thai kaji an sut kaji shaoni, haoka min luitan kano ja chao kule. Nana ja rā sāorumai je. Nana attack sāoni. Mina attack sāzamle rinpai no kashenli dangvam ko phai kaioni da haoka min luitan tao chundai. Chi shā chini nana achao ngomsang kaji shaoni. Rāyānula chao khirtan kuda sai cho, ara chi kasotli kasā thai kashaoni. Sāni thāda anur ambina thāda. Chot kajili kasot chundai. Nani nu nukson phungka atang thukra jira jida. Lottery dang sekli nani ning chune. Nani luda wui chuna atawa. Chotna ko thuk phungra. Lottery dang sekli nani ning chun. Nani nula nuk pha sekli nuk chuna. Wo, sālu, sālu, sālu. Sākuli sāchi jan phung chuna. Sālu, sālu. Nani ning chuna, nani nu, ai, chot iru, atang thuknyan phungle, lottery dao sekli nani nsam ko chun. Cho, kuthālo che. Sālu, sālu, sālu. Lottery li danglo, adanglo, kuli wao dan lele, nani kung kung sālu. Sālu, sālu. Yaronā, aishu judge bingli kheiga, hi time factor li leikun sāhaira, atamnali, ado hi hili kupsang jung sāhaira, atam ti jung sāhaira, kadai competition items kadeili leikun sāhaira, aishinu, phungwuibingna sangga decision hi thaihaora. Athao angku, phungwon dang rāshinu angku shi yao leikuna. Tu khakhani round hi, lottery da ga, awungdangnu lottery chili mishinu yaorida lottery khani shi sāchuna, phungwon dangnu yaoda winner declare sāchuna, chiwui yaronnu nyāmilu chiwui hi, yaronna ningchāng, yaro ningchāngli bunarna minili chotnaira ngunu, hithāda sāmihaosa. Rālu. Yaronna angku shi theimet je. Athao hiwui dukui rules and regulation li phāla semkhuilaga leikun sāhaira. Program ashongda semra kadili rules and regulation hi phāla leina. Chiwuivang athao amanu decide sāhaiku ji. Chilila, angki kunu ningkachāngnula minina atam limit tungkoi miga angku shi sākasaklu chiwui thili, lottery tu sālu chiwui rāluile, rāluira chiwuivang minute 3, minute 3 hi sākasak chuna, minute 3 hiwui lungli minute khayao phākhao shapda phākhaora, hila khao thukda, chia luck tu da kiu chuna chiwui declare sāluishit lele. Oh. Pheomilu. Luck aningne jire. He angku shi khayao shi china miu chuna jire. Mashu ato ya, phālei ronrani ko. Easily ronrani ko. Decision hi ato a, awungna hāngrāshinu. Ai Phunghonna milu, ai chore jiro. Winner hi Phunghonna declare sāmire. To, ado, nathumva race sā chi kanaobingna nalo. Eina on your mark, get set, whistle pit rukhong chungko, chili tatphok chungko. Athao hili Thingthei Dongwui ngahānkhui hi program athishurda feet angku Thingtheiwui achou feet 5 chuhāng lei ungko. To feet measure sākha feet 5 akai kanao hi, akai kanao shi chi atang sak zungko chiwui hi yaronao hānglei, hāng declare sāmine. Phungwonnang, Phungwonnang rāthuithuiri ma. Khanini tangri ma. Bang kha kalu Phungwonnang. Yireidang. Somdal. Awung. Yaronao pheomilu. Aishu hili asā khaopi khuila yungsairu. Atao Thingthei Dongkhuira hinu naomei thao china Serui Khunra nu ringthao si jire. To Thingthei Dongkhuira si Hiwashong, Hiwashong ami sāserlu, ata tolu. Serui Khun vang dangdang nu. Chichāshu, serial number lottery rākapangakha chiwui athishurda haophok tuse. Tug of war wu nranrat man leiliga. Maram katong ina, maramwui assembly affairs vāshungda hi thruchatmi leile. Yaruk dongnu namilu. Rāritkui athangwui date 3, date 3 ngathorli budget session wui assembly hi khukat si jiru kune, thuka rai kwang tho, mi yaonai kwang tho, pat i phangā rāthik rā kwang tho, nson ni rei, nson wui chi, ato date 11, date 11 ngathor pung 7li, Chapchar Church Ground hili amchune. To katong inu khao domda rātangmilu, 2022 wui budget hi approve sāwui sāse, china rumrula budget china rumrula agenda kateonao khanili tang leile, to chi mashinu dang rumse kala approve sāmiwui sāse chiwui hi. Yaruk katong ina hāngkhangine, latluishitru budget session, 2022 budget session hi athangwui date 3 li angu shāra kune ko thuka rai kwang tho 11 March ngathor pung 7li apam chapchāra hili approve sāwui sāse, yarukna khao domda yuru rāmishilu chiwui hi, yarukna khangkaone, ningshilaire. Aruiwui tug of war hi, thingneira khangkhun hi, kala yanglaga Somdalpa shina, kala ashina, kala mahaida, mahai mahaida ashina side choose sāhaine. Arui ngkhun kida khalei hili, Tangwui preinao kathum, Tangwui preinao kathumna athumwui support zangsāmipaiye kaji hi Tangwui preinaobingli hi kachitheine. Cho, ungkushinalo. Ainu one, two, jiakha huishir khongchung ko, chili ripchung khunthokchung ko. One, two, jiakha huishir khongchung ko. Adao hiya, hi ungkhun kui hiya rules la leirung ko. Chi sāsu kathemnu da sāthaorune. Ready? One, two. First set li Sumtharangna yaothure. Ato second set. Wudangdang Urinao a kasat ngi kancho, ahao ngi kancho, chonnai khun ngung kho, tangmilu. Ready? One, two. Oh, pangmeilu, pangmeilu. Tang khanini chap chu leikho. Pangmeilu. Awungdang Urinao, Awungdang Urinao rāshi ja kasat chuncho. Pangmeilu, pangmeilu, pangmeilu. Chon raichānai leilikho. Somthardangna Awungdang khun phalungkha. Somthardangna yaothure. Athao chiya Somthardangva saryur thingna Tangkhul thaolaona. Miwang tu da yaolangko Somthardang rāshi saryur thingna kuchik thaomi manglo. Cho mathangli, mathangli, Phunghon Khano Yireidang. Phunghon Khano Yireidangna rātangmilu. Atam ashi sakse Phunghon Khano Yireidangna rātangmilu. chibing. Yang sāmilaga zangmihaolu, kashina, mazangki stage la, bro sāmihaolu, thānla, chi participate sāmara jiakha, kathāda bro sāmihaolu. Nami mashimān surprise sāsi. Athau Phungwon Angnu Yirei Tangkhul lungkha Phungwon Angnu yaothura. Yirei rāshi winner declare sāmilu chu Phungwon Angnu yaothura. Athaula Yaron rāshi, Yaron rāshi dress sālu, ready sāmisālu. Athu, Yarnao Sherikhun, Yarnao Sherikhun chi rāmilu. Yaronnao. Atam mashimān sakse mashi, athu hoi jire chuangdu, tang khani khun chi kujinu, ready sākha rātangmilu. Yaron rāshu Sherikhun chi, Phungwon Tangnu Awungtang. Phungwon Tangnu Awungtangnu ready sāmilu. Hello. Adao yaronao Serung khun khun jikui rātangmiulo. Phungwandang rai shili rāmanrai. Ongdang rai shili rātangmiulo. Awungdang nu Phungwandang. Kula da khlungka Phungwandang nu yaothore, tu side choose chi Phungwandang nu thore. Cho Phungwandang lanao khunu, Awungdang lanao haomikhui kathum riptangmipire. Adao hānglon rungo adao one, two, three, one, two jiakha whistle khongrika nathum manung khunphok chungkho. Ready? One, two. Pangmeilo, pangmeilo. Awungdang rāsi, thanglo pangmeilo, Awungdang rāsi. First set. Awungdang nu Phungwandang khun khlungka first set hi Phungwandang nu yaothore. Ready? One, two. Pangmeilo, pangmeilo, naichāra leile. Pangmeilo, pangmeilo, pangmeilo. Naichāna leilikho. Wurei rāsi chi kanmei kasatlo. Wurei rāsi chi kanmei kasatlo. Kanmei kasatlo. Naichāla leilikho. Pangmeilo, pangmeilo, Awungdang pangmeilo, Awungdang, Awungdang, o naichā thaore, naichā thaore, pangmeilo, naichāna leilikho, pangmeilo, kha kasatnaoli pangmeilo, pangmeilo, kha kasatnaoli pangmeilo. Kha kasatnao pangmeilo. Kha kasatnao pangmeilo. Pangmeilu, pangmeilu, pangmeilu. Awungda hāngkhanu, Phungwonda hāng, Yaronda hāng, awungda hāngkhanu, Phungwonda hāng, Khunphalungkha, awungda hāngnu, Phungwonda hāngnu Yaothaora. Awungda hāngna mimi gu. Mathangli tangmilu. Yaronda hāng, Somdalda hāngkhanu, Yireida hāng. Somdalda hāngnu, Yireida hāngnu, tangmilu mathangli. Line tang sāmi thālu, line tang sāi thālu. Yarnao, Yaronao, Yireida hāngkhanu, Somdalda hāng rātangra, Khunkhui rātangra. Cho, Somdalda hāngkhanu, Yireida hāng ngalānao kasatmi chikui, supporters bing chi tangmilu. Ready, ready, ready. One, two. First set li, first set li, Somdal khanu Yirei Khunphalungkha, Somdalnu Yaothaora. First set hi Somdalnu kathora. Ready? One, two. Second set li Somdalnu Yaothaoluira, Somdalnu winner daira. Result wui atam rāhaira. Chieina first item aja kasā chi pheisak. Chiwui result hina rimeithuida hāngshokmika. Laga chili, result kahāngli rimeida, ina yaruili remind sākhangai akhava, hiwui athumna marking sāda khalei hi criteria ngateiteida yanga, pheichak hi kaikhashinava mathālāk eina sākahaina, laa einava, kala athumwui movement chi, kha mi hi 30 li masuitāpai kajina, kha suitākahai zangkahaina, chiwui eina marks deduct suitākahaila zanghaira. Laga discipline kathāla, uniform kathāla yangserlaga athumna marking hi sākahaina. Chieina third position eina haophok haosa. Third position hi khi tangmarao khala? 150 hina total na, chili third pashi hina 142 score sāhaira, laga tang hi Somthartang. Second pashi hina 143 half score sāda lei, hina Awungtang. First position goes to Phunghontang. Ashina score kasā hi 144 out of 150. Chieina second item li Tingteila. Hila 150 marks na total. Laga hila third place eina haophok haosa. Third position pashi hina 137 half score sāda leiya out of 150. Hi Somthartang Semreingam Khayi. Ana third position khuida lei. Second position hi mi khanina khuida leiya. Honjihan Valui Somthartang, kala Pansing Valui Awungtang. Anina second position khuihaira, aniwui score na 139 out of 150. Laga first position hi Shokleng Raleng Awungtang. Awui score na 145 half. Yaruina apāng kaphemisa. Third item, Talu Kakhong. Hiva third position, Honjihan Valui Somthartang. Awui score 142 out of 150. Second position, Jihanso WS Awungtang. Awui score 142 and half. Laga first position hi khi tangmarao khala? Mashunghaira. Awungtang, Yangthingpai Ramror. Awui score 144. Laga fourth item, Khangatuk. Rayala zangda leiya. Kha third position hi Rayava maningmana, khipā marao khala? Mashunghaira, Sowung W Shimrei Yireitang. Second hina Rinpai Y Shimrei Awungtang. Laga first position, Raya Vashi, Phunghon Town. Laga arui tug of war wui chiva arui hāngmi kahai thāda final chi last day thang sāhaora. Kala achiwui ngahānki kaji hi hina khangachang sāhaira. Achiva ngazinwui service maleimara, akhama sāki kaji items bing chi, chiwui khangarān sākhavai, kala nathumna rest khuingaiakha khuikhavai, arui ngazin hiva service maleiluimara. Akhama ngathor hi pung 7:30li ithumna ngathorwui service leipapamra. Kala akhama hi International Women's Day da mayonki kajina. Chieina Shanao Longna service hi khuikahaora. Chieina akhama sāki kaji service chi ina kashi kaji theimikai. Thanmei hi Mrs. V.S. Soyaphi kala Miss V.L. Hangmichon. Haokaphok laa theme song leidalei, haokaphok seihā, Mrs. L.K. Sirala, chiwui thili special prayer for Teinem Shanao Long, Reverend Raingam W. Shimray, ithumwui pastor na sāmira, chiwui thili masot laa khani leidalei, khareli Teinem Village Authority, kakhaneli Teinem Youth Club. Chiwui thili Varetui pāme hi Miss Soching Lunghar. Chiwui thili matuime Mr. Aton Lunghar. Chiwui thili kakup laa, kakup seihā. Kakup seihā hi Y.S. Shanyola. Hithāda akhamawui program leidaleiya. Ningshinaira. So, winner na ira miserlu, ado kupsang khuisāsa. Masi katonga simthot luthot laa hi sāngarumsa. Awao jile. sārina, teinem sārina, o, teinem sārina, o, awung kengna, awon khawonna, o, awung kengna, awon khawonna, o, Vare mingli masot chikasa, o, Vare mingli masot chikasa. Rizika mashinung honguili, tangsāgui laa chili sārumsa. Vaomi kasā theinao nu chomeiru sāmilu. Achao yaron laanung honguili laa chi. Kachi kukup dang yuru, aja program hi kupsangkhui vang, Obed Lungharnu, seihā rāsāmilu. Leiram shongzanli shilim ting, shilim ting, shilim ting tu sāna linglo. Shilim ting, shilim ting tu sāna linglo. Tu sāna linglo, shilim ting. Tu sāna linglo, shilim ting. Shilim ting. Shilim ting, ai sāna linglo. Ai sāna linglo. Shilim ting, shilim ting, ai sāna ai sāna linglo, ngacham ching. Ai sāna linglo, ngacham ching, ngacham ching. Ngacham ching, ngacham ching. Arang sangkaya. Arang sangkaya. Ngacham ching, ngacham ching, arang sangkaya. Arang sangkaya, arang khon. Arang sangkaya, arang arang khon, arang khon. Arang khon, arang aiva leishiya. Aiva leishiya. Arang khon, aiva leishiya. Arang khon, arang khon, aiva leishiya. Aiva leishiya, nganing ngashingshing. Aiva leishiya, ngashingshing. Ngashingshing, ngashingshing. Ngashingshing, ngashingshing. Meitei tangvaiya. Meitei rangvaiya. Ngashingshing, ngashingshing, Meitei rangvaiya. Meitei tangvaiya, Meitei shim. Meitei rangvaiya, Meitei shim. Meitei shim. Meitei shim, Meitei shim. Khithao sālilo. Khithao sālilo. Meitei shim khithao sālilo. Meitei shim, Meitei shim, khithao sālilo. Khithao sālilo, Meitei shim. Khithao sālilo, Meitei shim, Meitei shim. Meitei shim, Meitei shim. Yotli thao sālei. Yotli thao sālei. Meitei shim, yotli thao sālei. Meitei shim, Meitei shim, yotli thao sālei. Khokharum laali angku sāluisei, chuhāngra leilei. Tum masi katong khokharum laali angku sārumsei, kha hithāda khanzang sāsei. Laa number 158, Ngalei Katuma Apamli, kuji. Athā yaohaiakha. Athā yaohaiakha. Ninglumtur eina chihānna. Ninglumtur eina chihānna. Samphang phalungra da. Samphang phalungra da. Ishāmeiwui paokaphā hi. Ishāmeiwui paokaphā hi. Kachipāwui wukli. Kachipāwui wukli. Yaosangbing kahai chieina. Yaosangbing kahai chieina. Thakta kharni khala. Kharni khala. Luivat mathangkhamabingna. Ngalei makatumli. Athā yaosanghai mangmada. Athā yaosanghai mang. Chotchāng makhuimara. Chotchāng makhuimara. Hithāda narao ithumla. Hithāda narao ithum. Ning maleithumada. Ning maleithumada. Kashi kaphā matheimana. Amei mang katheina. Ngalei katum apam chi. Chitheimilu amei. Nawui athā kapanga hi. Yaosangki kajina. Cham khuiwang cha sāsei. Reikhamataiya, kazingla okathuila kasā Proho Varivara. Proho, nana aya shimthui luithui khami, awungana sokhami, chieina thuilaga arui rāshungda, aja rāshungda, chingri eina program ayabu khangahān ranu, church wui ot ranu, kupchang khangasak vang ningshilāk haira. Kala he Jishu, zingkum hi policy da leilei. Kazing rota milu, kala Proho, aku akā, siphan zingrot, sāyur vāyurwui einala kanmida, athei hatkakhuiya zingkum ngasang sakmilāklu da latluida kapona. Shim lui khavā ranu, kala heithei awor katam ranu, service kasā ranu, lei kasā ranu, yarui ot kasā ranu, saikorawui vang zingkum hi sokhami ngasang sakmilu. Kala he Proho, aruila khani thang mayonvā luikida khaleilila, nawui lumashan khami chiwui lungli mayon ngasakmilu, khipālikhala kakhano masamphang sakmilu, nali masotmi khavai, ningkashi mi khavai, atam zimiksho ngasang sakmilu da seihā kasāna. Proho, ramnao saikorawui vang sokhami ngasang sakmilu, hili maleimada, machangmada leida khalei saikorawui vangla sokhami ngasang sakmilu. Ningshilāk haira Proho, akhama nali masot chikat luishitra, kala arui nawui ming kashing ithum saikorawui vang sokhami ngasang sakmilu. Jishu Khrista mingli seihā kasāna. Amen. Zingrot zingham mateilākla. Vānao khon kala awon nganam. Khararnao san katongana. Proho mingli masot chikatli. Proho mingli masot chikatli. Khristawui mingli. Otram ngazangai. Mirin peichaoda. Sheba sākapam. Kazat pangkakar kachivali. Mashungchaoda thanmilu Proho. Ava avā ngasotnaobing. Ava avā ngasot. Prohowui sokhami samphangda. Prohowui sokhami samphangda. Mathān tutup okthuisingra. Mathān tutup okthuisingra. Proho sokhami sānda makhui. Proho sokhami sānda makhui. Khristawui mingli. Otram ngazangai. Mirin peichaoda. Sheba sākapam. Kazat pangkakar kachivali. Mashungchaoda thanmilu Proho. Varivarawui leikashi. Varivarawui leikashi. Okathui mavākashung malei. Okathui mavākashung malei. Nawui pheipāng khanangda. Pheipāng khanangda. Khamathā athei chi hatkhuingai. Khamathā